Mu minsi iheze haguye imvura nyinshi, haba imyuzurira. Mwarabonye yuko guhera muri zone Gatumba, ukamanuka mu Rumonge, ukaja za Nyanzarake, eka ahari inkengera z'ikiyaga Tanganyika, ahenshi harashikiwe. Hari n'uwundi mwuzurire wari umaze imyaka 3 ubaye, ni ukuvuga ngo uyu uheruka kuba wagize kabiri. Abari bagize ibibazo rero ku mwuzurire wa mbere, bari babemereye yuko bazobafasha, kandi ubwa mbere bari babafashije, babafashisha amasafuriya, babafashisha uburengeti, amasahani. Ivyo bikoresho bikaba vyaherekejwe n'150,000. Ariko rero aho habereye umwuzurira ugira kabiri, ngo baciye bafatirwa hamwe, ngo baca barabandika, babaha n'amabaje canke ivyitwa amajeto. Bibutse yuko Ubumwe bwa Burayi aribwo bwemeye kubafasha. Ariko rero kino gihe abanyagihugu bo muri ibi bice vyo ku Magara, muri zone Bugarama, no mu Minago, baridoga bavuga yuko ibintu bariko barabona ari amayobera. Bidoga bavuga yuko izo mfashanyo ziriko zihabwa abantu ivyabo bitatwawe n'imyuzure. Abo rero ngo nibo bariko barabironswa, ngo bandikwa mw'ijoro, kandi uwandikwa abari muri système, ni ukuvuga ngo abari mu mugambwe CNDD-FDD, kandi nawe nyene ngo naho baba bamwanditse atanga hagati y'30,000 n'40,000. Bamwe banditswe nabo rero ngo bagiye kurondera iyo mfashanyo, batwaye na ya majeto bahabwa n'ubushikiranganji bwo gushigikirana, ngo barabahinda bakababwira bati: "Genda, ntitubazi." Kandi ngo ivyo bintu biriko biratera icuka kibi mw'ako karere, ngo kubera ako karenganyo, ngo naho abantu bararikwa ngo baje gukora ibikorwa rusangi, ngo abanyagihugu bakozweko n'uwo mwuzurira bavuga bati: "Nimutware ba bandi mwaha za mfashanyo." Ngo bari bababwiye nuko bazobubakira amazu ahitwa ku Mutambara, ariko ngo bararindiriye, amaso ahera mu nzira. Kw'ituro igira kabiri rero, ngo umuntu yaronka make, yaronka amafaranga ari hagati y'230,000 n'470,000. Ngo kino gihe rero abanyagihugu bashikiwe n'uwo mwuzurira ngo barababaye, kubera ayo majeto bahawe n'ubushikiranganji bwo gushigikirana ngo yabapfuyeko ubusa. Aba banyagihugu rero bobo ico basaba yuko ako karenganyo ko kugwaho, bagafatwa kumwe bose, hanyuma ngo bagafatira no kuri ubwo bujeto bahawe n'ubushikiranganji bwo gushigikirana. Basaba yuko ivyo bintu bitobandanya, ngo kuko birabateranya. Ababijejwe twizere yuko bagiye kubikora. Turizera neza yuko bumvise aka kamo k'abanyagihugu. Namwebwe mwishire mu kibanza cabo, murumva yuko bibabaje kuba ufise jeto, uzi neza yuko bwari uburenganzira bwawe kuronka ico baguhereye iyo jeto, hanyuma ugataha zirayoye. Wishitse mu kibanza cabo, urumva yuko nawe bitoshobora kuguhimbara. Turasabye rero ababijejwe muri leta bikubita agashi, ahabaye amakosa bahakosore. Imana nibahezegire mwese. Reka twibandanirize rwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishure ry'Abarundi bose, turamuhaye kaze.